menyala. Halo halo halo. Telah datang satu paket mainboard 32 Sony 32R. Ya, bagaimana kita lihat penampakannya, Bung? Kita langsung saja unboxing. Oops. Tiga 32R. Ini buat 4032R 402A. Mainboard 32R 402A. Oke, kita buka dulu. Dan ada baru yang cancel. Oke. Ini dia penampakannya. Mainboard 32R 402. Seperti ini penampakannya. Ini baru guys, ini baru. Oke, kita langsung pasang di sana. Ini modelnya. 32R 402A. Oke, kita langsung pasang. Mana ini modelnya? 32R 402A. Bongkar dulu, bongkar. Lanjut. Oke, ini penampakan mainboard yang lama. Dan ini yang baru. Oke, kita buka dulu, bongkar dulu. Buka soket. Sep. Hayu. Bes. Oke, jangan lupa untuk subscribe. Jangan lupa ya. Set. Nggak usah sweet. Ini yang bekas. Ganti yang baru. Kita saya tahan. Iya mati itu. Nya. Pasang deh. Nggak dibersihan mati itu mah orang. Nya. Oh, sok atuh. Tinggal juga kedip-kedip tuh. Set. Tak. Oke, bagi rekan-rekan semua yang
TV Sony-nya bermasalah, bisa langsung datang ke service centernya di Jalan Paseh nomor 20B, samping Rumah Sakit Bersalin Umi. Oke, selesai kita baut. Kita baut terlebih dahulu. Oke, soket, pasang soket. Susah. Oke. Sebelas. Di mana nih? Tada, kita hidupkan. Oke, lampunya udah hijau dan menyala. Oke, ini yang lama dengan kerusakan standby atau stuck di logo merah ya, nggak mau hijau. Oke, kita coba switchnya. Oke, good.